The DC mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo, ndipo izi zizapitirirabe kaya wina afune asafune, koma ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo kuwalankhulira Malawi ambiri amene amakhala nawo mtima ofuna kulankhula koma mwina mpata alibe komanso kuthekera alibe. Choncho ineyo ndinazipereka ndekha, ndinazipereka ndese mopanda kunyumwisidwa, mopanda kuopsezedwa, chifukwa ili ndi dziko la democracy. Anthu ambiri akumandiyimbira mafoni kundiyamikira kunena kuti nkhani zimene mmabweresa DC ni nkhani zimene zikuchita affect ya Malawi, ndipo anthu ambiri akhala kundiyimbira the past 2 days kundiyamikira makamaka povumbulusa mchitidwe wokuba, mchitidwe wovunda umene ukuchitika ku Ministry of Education, makamaka ku South West Division kumene kuli maboma a Blantyre, Nsanje, Chikwawa, Neno komanso Mwanza, ndipo kumene kukuli mchitidwe wonunkha kwambiri umene ngakhale Anti-Corruption Bureau anayenera kubwerako msanga. Choncho ndazindikira kunena kuti Amalawi ambiri amakhala ndizo khumba zawo, zophinja zawo zimene zikuwapweteka mu mtima kuti zilankhulidwe, koma ambiri amapanga mantha. Ndikuyamikireni inu amene mwandiyimbira mafoni ndikundiwululira zinsinsi zambiri zimene zikuchitika ku Sweden, kunena kuti kumene konso kuli department ya supplies, inu mmaziwa ku education amapanga nthawi zina madeski, amapanga machokobodi, amagula mipando kumakapereka mmasukulu mosiyanasiyana, akuti kumene kundiye kuli chinyengo choopsa, chinyengo kumene ndalama zikutuluka every week ndipo anthu sakukhala mu office kumatenga 90,000 per day ati allowance imeneyo ya bwana ali ndi timu yawo ya anthu 4. Paliso wina amene amakhuzana ndizo mangamanga koma amakhala kuti ali busy kumayendesa zinthu za ku accounts, kusiya ntchito yache uko ndikumayendesa za ku accounts ngati iye ndi accountant, simply because ali pa ubale wabwino kwambiri ndi amaninjala. Choncho anthu ambiri ndatulukira kunena kuti anthu ambiri Malawi muno amafuna chilungamo, amafuna zinthu ziziyenda bwino mu dziko lawo, amafuna kuchita report corruption, koma amaopa osamaopa mu dziko lanu. Ndikupempheni inu amene muli ma department osiyanasiyana, ma ministry osiyanasiyana, komanso malo ena aliwonse mukaona za chinyengo, do not hesitate. Chifukwa izi tikupanga izi sizinachitikepo mu history, kunena kuti kubadwe anthu ma activist ngati mene alili Anamiwa, mene alili ngati Antanyiwa, mene alili ngati ineyo, ndi ena a genuine ndikumaulula zinsisi, ndikumayika pambalambanda zinthu zimene zikukhuza Amalawi, zikuphinja Amalawi, amene iyi ndi mulungu. Choncho tikupempheni Amalawi, kaya mufuna mumfikire Wabakiri Muluzi, kaya mukufuna mumfikire Ntanyiwa, mufuna mumfikire Namiwa, tikunena tu ma activist a genuine osakhala amene amaambisa olomade koma akuzwa kuti akufuna alandire ndalama ndikumatumiza azikazi yawo kunja kumakayimirira kuti atakaone machini. We joke too much. Iyi ndi ntchito imene imafuna anthu olimba mtima amene ali ndi ziwindi, amene anabadwa ndi chilungamo kulichitira jealousy ziko lawo, kuti anthu okhala mmenemo akhale ndi mtendere, aziyenda pa ufulu, azinjoya mu ziko lawo. Choncho Amalawi tikupempheni osamakhala ndi mantha. Mukachiona china chilichonse chonyasa, mukachiona china chilichonse chovunda, chitani malipoti. Ndithokoze mwapaderadera asikana aja awiri aja Tamia aja ndi Thanda Khumbanyiwa, ngakhale kuti mukulandira ma death threats, ena akukupangirani maplano kuti ati akusoweseni, zimenezo akungofuna akuopsezeni. Palibe amene angakusoweseni muno Malawi. Asikana oyambirira kuyima pa chilungamo, achinyamata kuyima pa chilungamo, Tamia aja komanso Thanda Khumbanyiwa, kumene muli kumumve kuti ine ndikumva kukoma ngatinso nzanu omenyera maufulu. Chifukwa izi mukuziona izi zonyasazi ndi zimene anapanga iwowo, koma ifeso tili ndi generation yathu, tili mu generation yathu, tili ndi ana komanso ana ena akubadwa kusogoloko amene akuyenera kuti azapeze zabwino zimene anasiya makolo athuwo, koma mukaona asogoleri alerowa angobwera munomo kuti azabe. Chenjezo kwa iwe wachinyamata amene sogolo lako sili kuziwika, amene wandale lero wachita create umphawi ndi cholinga kuti iweyo uzikhala wopempha. Ndikufuna ndikuchenjeze iweyo kunena kuti wavutika kwa zaka 5, chaka chino ndi cha 6, simunamuonepo wandale akubwera ngati chakwera ndikumaza cheza nanu monga amene amauzira anthu kunena kuti akacheza nawo ku town hall koma akukacheza nawo ku state house. Kodi masiku ano state house sipano yasanduka town hall? Inetu ndi madaba kuti town hall yake ndi iti. Anali akupanga mafilimu ncholinga kuti aitane achinyamata amene
ambiri mwa iwo ndi ana ama cabinet ministers, ana ama MP, ana ama chairman, ana anthu a MCP. Ndikumakacheza nawo ku State House ndicholinga kuti aoneke ngati he is so caring, aoneke ngati achinyamata ali nawo pa mtima welfare yawo. Usamale iweyo wachinyamata, uziganizire wekha kuti wavutika kwa nthawi yayitali bwanji, kodi Chakwera wakhala nthawi yayitali bwanji osacheza ndi achinyamata. Chachitika ndi chani lero kuti Chakwera akayitani achinyamata sopano ataona kuti zinthu zaavuta, kuteko imene ndi sign of a dying horse. Nkhuku ina iliyonse yachitopa ikadwala kwambiri olo kuyicheka pa khosi imaphupha. Zimene akupanga Chakwera zija, it is a sign yonena kuti akuphupha, akufuna aoneke relevant, aoneke urelevansi wake kwa inuyo achinyamata komanso dziko lonse. Ndiye iwe wachinyamata ukuyenera usamale kwambiri, uzifunse mafunso kuti kodi nthawi yonseyi Chakwera wakhala nthawi yonseyi sanaganizire kwa achinyamata. Olo nkhani yolembana ntchito kumene tapitani mukaone ku Malawi ame ana anzanu achinyamata anzanu akubwerako akulira, ena anapita kusalima uku akhalako 2 weeks koma sanaganiziridwe akubwezedwa. Amene akulembedwa ndi azibale awo, anthu amenewo, anthu andale a MCP wo. Tapitani ku Balaka inuyo mukamve recruitment ya anthu ame kuti inayenda bwanji. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti anthu anakhala ena wanagonera konko, anakhala siku lonse pakana mazulo wa ma 6 koloko ndi pamene kumabwera ana m'mabenzi ndi ndalama zawo kumapereka. Ena aja amene anagonera konko anayendera ma transport yawo ndi kusiyidwa osalembedwa ntchito. Inutu ziko ili nkhani ya corruption yafikapo, corruption yafikapo, ndipo iwe wachinyamata uziganizire kunena kuti kodi ineyo lero line ndinati makolo wanga wose yafe, ena so ambiri ainu makolo wanu anafa, kodi ineyo ndizakhala patipo. Lero li akutenga achinyamata kuwana kunamiza ziko kuti tikufuna tikacheze ndi achinyamata. Criteria yosankhirayo angotenga nawo okhaokha ankati ndikumakacheza nawo ndikukochana mafunso okuti musamakafunse mafunso a negative, muzikachita contribute zinthu za positive kuti zioneke. Atisona sizinachitikepo tu mu history ya ziko lino. Taonapo ma president kuchokera Kamuzu, Bakiri Muluzi, Bingwa Mutharika, Mai Joyce Banda, Peter wa Mutharika. Sizinachitikepo tu kuiona sona imene a parliament sanachite adopt ndiye ikatuluke kunja. Izi nzoyamba. Pamene pamuziwiretu amalawi kunena kuti apa chiseko chapana, ndiponso si chiseko koma ndi zipi yapanayi. Akufuna aoneke lero pamene nthawi ya athera, aoneke kunena kuti ali bwino, zinthu zili bwino. Kodi tu andale pakali panopa atulukatu, afika saizi yokuti azikakumba nawo manda, afika saizi yomaka adya matemba, afika saizi yokuti azidya nawo sopano aja akumanda, aja azukulu aja azidya nawo limodzi kumanda. Ndicholinga kuti muaone kuti ndi anthu abwino. Ayamba kumaka pemphera kaye tili ndi anthu opemphera a fake yambiri, anthu opemphera amene amangofuna ndalama, anthu opemphera amene sakufuna kuwaonesa amalawi ndondomeko kapena njira yabwino, kapena kumene akupita kukuti asogolere, amangofuna ndalama. Ena ndi awa apaki. Akanakhala apaki akale zimene zachitika ku parliament zasona zija, akanakhala atalankhulapo kalekale. Koma paki ya lero ndi paki ya manjanjawidi, paki ya anthu onama, paki ya anthu amene amangofuna ndalama basi, koma kuti azuzule president amulangize mene zinthu zikuyendera. So iwe wachinyamata ukuyenera usamalire kwambiri. Ndipo Chakwera akanakhala kuti ndi president amene ali so caring, akanayang'ana welfare ya achinyamata am'masukulu. Inu zulo li achinyamata ku polytechnic Mubas anapanga strike, anayamba kuswa magalimoto. Nkhani yake ndi ya loans board. Alonzi bodi akuandamiza achinyamata kumangowauza kuti tikupasani ndalama, bwerani muzachite bonding, bwerani tikupasani ndalama. Nthawi ija kumangopita. Anyamata ambiri akulephera sukulu. Chikhalire ndi chiboma ilili linakhala likupanga matama omanena kuti tizakulembani ntchito, komanso tizaonesesa kuti achinyamata muphunzire musalephere sukulu. Palibe mwana amene azalephere sukulu. Tapitani ku Mubasi ku polytechnic mukaone mmene ana akuzunzikira. Tapitani ku Catholic University, tapitani ku Nzuzu University, tapitani ku Zomba Chancellor College mukaone, mukalowe mwa chikandamu muone. Tabwerani pauje ndi pakolo giyanga muzaone mafoni amene amabwera daily kuchokera kwa achinyamata, kuchokera ku Holy Family ku Palombe, kuchokera ku Kalonga, achinyamata kuzunzika. Ndelero wina aje mene chiseko cha mpana azikandama kuti I've got the welfare, I want to be with you, I want to build your future. Here is a special sona yakutiko.
special sona yakuti zinthu zakuvutani achimwene vomerezani koma papa muli bize basi kumanamizana ndi ma ministers yanu kunena kuti azisango zikubwerazi amalawi atikonda amalawi sana kukondeni mukunamizana nokha mukuzinyenga ndi chala amalawi ndi okwiya kwambiri ndi mmene zinthu zadulira muno mmalawi amalawi ndi anthu onyasidwa kwambiri ndi ulamuliro umene uwu ndipo ife anati Rosario sitikumuziwa koma anatilakwira kwambiri chifukwa zinthu pamene zafika tu size yonena kuti kumachita regret kunena kuti kuli bwinonso amene anafa ali bwino chifukwa ngati kuli ulamuliro umene waonesa anthu mazangazime akipingo mbona una za kipingo ndiye ndi ulamuliro umene uwu wachakwera amene anthu ake ambiri ndi okuba kuchokera kwa ministers angoba even olonkhani ya ma forex ikunenedwa ija angoba komanso tili ndi ma MP ngakhale ku opposition amene chilinga chawo chimene analowera ku parliament samachiziwa chimene alili kumene kuchako basi ni nkhani ya makobiri nkhani yokuba basi iwo wakalandira makobiri ndi zimene amakondwera ndizomvesa chisoni kunena kuti pamene ziko lili leroli ngakhale ya opposition you are not united ukamamvesera nkatimo ukumva kuti a DPP akuti azayenda wokha a DPP akuti sakufuna kuyenda ni munthu a UDF akuti sakufuna kuyenda ndi chipani china a PP chimozimozi nawonso a UTM akuti iwo ndiye kuli anthu ophunzira kwambiri leroli inu yozona mungamanyade leroli malomo kuti moyangane mmene amalawi akuzunzikira inu kunja kunotu anthu akuzunzika kopsa ndipo inu kunja kunoko zinthu zikukwera kopsa leroli a opposition akuno ku Malawi malomo kuti mukhale united muitanise mademo mmene ankapangira anzanu aja nthawi imene ija akufuna maudindo akuvala mamokasini akuvala zovala za kukanengo akumvesa chisoni alibe china chilichonse akuthiridwa mafuta anthu amene ankathandiza nthawi imene ija anatayataya lero a opposition mukulolera kuti amalawi azipitirizabe kuzunzika amalawi tu akuzunzikatu tikachoka kumbali ya zakujazi mupite even nkhani ya magesi mupite kumitekete ku Phalombe mupite kwa Saidi mupite kwa Mpholiwa mupite ma training center ngati kuchiringa mupite ku Kasungu huko mupite ku Malaka mukapeza kuti kumeneko Eskom akuchita force anthu kuti azipereka ndalama za ma transformer mupite ku Kanyenyeva akuma auza anthu kuti ife kuti tisaike kunoko transformer mutipase 400,000 mutipase 600,000 magesi sopano afika kuchoka paja pamene Eskom achita provide ma services anthu afikano pogulisa ma services ndizikolomvesa chisoni kwambiri anthu akwa Saidi ujeni transformer yawo inaphulika kale apereka ndalama kawiri kumasaku pasidwa kumitekete chimozimozi mukapita kumatawa kwa malemu maikolo yekha band mupite kumene kolo mukaone misewu ndikumazifusa kuti kodi ife tili Malawi momuno kapena tili kuti kumene koso anthu samaziwa kuti ndi aku Malawi amaona ngati ndi aku Mozambiki koma ati ndi ku Malawi koma muona nthawi iyi yazisankho pamene tikuyandikira kampeni ndati tikukhala gule mukuyenera musamale kwambiri ya Malawi muziyang'anire muyang'ane sogolo la ana anu chifukwa izizi sizoona ulamuliro waonjeza kwambiri zili ndi inu mutenge zili ndi inu musatenge koma ine ndakuuzani Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.